sa ano guys. Mga aon na ta guys. Wala na guys oh. Okay. Oh, labog. Wow. Oh, labog oh. Lamangan guys, walang lamangan. Guys, patayahong guys. Isa lang ni guys ha. Tanglad oh. Wow. Tanglad kag sangig. Oh, Chef. Ba, Chef, kaya lang. Guys, yung taas mo na guys. Karon ako. Kaya. Guys. Pila mo, pila. Ara guys, oh, gilunod ng gata. So, mens, linabog na gitsa. Lina, si may pinamaksiw pa lang to. Inisubong, linabog na gitsa. Kaya may gata na guys. Oh. Ini guys, labog na ginisa, linabog na bagis. Sa nanonood na guys. Basi willing nyo nga. Wow, ano ang galuto namin sa magtimpla guys. May tanglad no. Tanglad. One vocalist. One vocalist. Ready to eat na dayon.